Imaynalla, ñuqapta sutiy Mayra Alejandra Totola León, ñawpaq yachay tawañiqmanta kani, yachakushani kay hatun mama yachaywasipi Mariscal Sucre. Kunan ruwasunchej huk mach'ina, wawakunapaq llank'ayninpi yanapawasunchej. Kay llank'anaswan ruwasaqku cartonisqa lakhi llimp'ikunata, uywakuna lakhipi kanqanku, k'utuna chantari k'askachina. Kunan k'utusaqku ajinamanta. Kunan kay k'utusqaykuta k'askakusunchej. Ajinamanta chay k'askachina churamusun. Kunan sumaqsituta k'askakusunchej. Kunan uj chikitalla k'utusaj. Ajinamanta. Chantari k'askakusunchej. Ajinamanta tukuy ruwasqanchejta watejmanta ruwasunchej. Kunan t'inkichisun iskay iskaynin, ajinamanta. Tukuy ruwasqanchejta t'inkichisun. Ajinamanta k'askakusunchej. Sumaqsitupuni k'askakusunchej. Patapi k'askakusunchej, chantari urapi k'askakusunchej. Ajinamanta. Chaylla tukuni. Kunan chay uywakunasta k'utumusunchej ajinamanta. Chantari chay uywakunasta k'askakusunchej ajinamanta. K'achitu kashan kay mach'ina. Kunan chay mach'ina choqasaj. Chay patapi ima uywakuna lluqsinqa chaylla llank'asaj. Kaywan wawakuna uywakunata riqsinqanku. Atinqanku imaynatachus kuyuykachanku, chantapis imaynatachus qhaparinku.